Okay, games. Slow mo tutorial ng Ding Dong Dance with a Twist. Ulala, baby. So, simulan mo muna sa Din ka lang, kabilaan. Dien, kabila, upo, kendeng, pataas, pitcho, en kembot, en pwesto, tas ding, dong. Buka, buka. Ulit lang, dien, kabila, upo, kendeng, pataas, pitcho, en kembot, en pwesto. Ding, dong, buka, buka, sara, bulong. Lakad pa kanan, then lakad pa kaliwa. Okay? Dire-diretso lang yung paa, tapos pearly shell. Same paa lang, kabila. Then, abante, atras. En abante, en puesto. Tapos giling-giling mo lang. Okay? Palambutin mo lang yan. Pwede mo na rin pakuluan ng konti. Hanggang doon lang talaga yung sayo nun. Pero kung gusto mo lagyan ng Brazilian sa dulo, ikaw nang bahala doon. Pero sa ngayon, lagyan muna natin ng mabilis na tugtog. Yakin-yakin, sabay-sabay tayo ha. Let's go! Sa puso ko, ay, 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 dong, digi, dong, digi, ding, dong, dong, digi, dong, digi, dong, ding, dong, mapapa-ulala sa giling ko. Dong, digi, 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 dong, digi. Okay naman, yakin-yakin nyo na yan. Go! Let's chance!